Tini oro chini somosto ponchayat ni je bibhinno BAC ebong BC Development Fund, 15 Finance Commission ni je rang type ebong untype ni fund ni rang bai bibhinno bhabe o block o prottekta ponchayat o prai koti koti taka kelenkari. Ei je poriskar tabuk video sohokare norok no oboisoi picture mankhna. Ani natin munungo 51,000 taka maintenance nuka, toilet maintenance, ei je Manikpur, Mojestor Karbari parago. Othocho samno block ni toilet no borok geo tag khaio. Location track khaikhe samno RD block. Samno RD block ni toilet. Thik todrup ei je oro complete already geo tag khaimani step by step, first, second, third, ei obo khe borok geo tag khaijak. Oro rang total 1,79,804 taka borokni pura expenditure cost. Oro expenditure wngkha 1,51,000 taka, already 99% borokni rang khoroch wngkha, kintu tabukbo ekmatro hako se choyakho ba gortho se khlaiyakho. Obo hai wngkha, abo khe borok Natin Munu ponchayat ni chini tabukbo twi kwrwi, current kwrwi, ma chaya, ma lwngya. Othocho sara Tripura rajyogo bibhinno elaka, bibhinno Bidhan Sabha kendro sabka saath sabka bikas, borokni bagwi gore gore susason hino, othocho Natin Munu twi kwrwi. Tini block bai matro 4 meter ba 5 meter biga. Matro oso obo. Tini Natin Munu 21 theke 22 kilometer tini lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi. Oro ekta one single, one man, one family ni bagwi oro government ni fund tini o kiju babe tini khoros khlaijago. Arekta tongo tini oro swijak, oro aro kaisa tongo, eki picture, eki obo. Ekta jaga pisone dige samne, samne khlaiye, ekta jaga geo tag khlainai, bibhinno project alada alada bhabe project swnamwi tongo. O project oro aro kaisa tongo je 1,00,651 taka, oro bo khoros expenditure wngkha 1,44,700, obo matro 10,000 takani 11 bosorni old kwcham ring well no maintenance khlaiye tini 1,79,661 taka rang noi soi khlaiye obo khlai. Obo hai koti koti school maintenance, ICDS maintenance, ring well maintenance name tini bibhinno bhabe water tank ni name bibhinno fund no government ni fund prottek ponchayat o kom hwnwi phano koti koti taka. Omo hai bibhinno doptor ni. Kaje oboni bagwi chwng Tipra Motha Party, chwng Tipra Motha Party borokni bagwi samung tango. Tipra Motha Party onyayni birudde lorai khlainai, emo hai bibhinno durniti. Ang koyekta bumung saka norokno obo phunugwi. Tini video bai ang already chul sera bisleson alochona khlaikha. Agami dino brihottom andolon wngnai Tipra Mothani andolon wngnai ei elakani borokni sarte, jonosadharonni sarte, public ni sarte, development no borok obo khlaimani tini sabka saath sabka bikas hinwi tini sorbonas khlai ani elaka current kwrwi twi kwrwi jeta government ni prokolpo no borok nijoswo sompot hai khlaiwi nijini nogo bebohar khlaio. Government ni taka o kichu use khlaikha. Oboni bagwi tini nokni madhyome sara Tripura rajyoni borokno sanai. Prottekti kormochari rokno bo ang ani norokni madhyome ang janan ninaio. Kormochari rok, sorkari kormochari, government beton nogo sothik samung tangnani bagwi, kintu kisu hatmat, kisu je cadre, kisu rajnitik ni jara khomota sinni oborok bai tini bibhinno bhabe durniti khlai tongo. Koti koti taka durniti. Agami dino block gherao khlainai, prottekta jara durnitigrosto kormochari rokno jodi kuno podokhep laiya hinkhe chwng agami dino sara Tripura rajyo bepi samno block ni kokno Bidhan Sabha theke suru khlai ADC odhibeson, Bidhan Sabha odhibeson, chini opposition leader tongo kisu din ni poreo ei je somosto totho, somosto doptor ni tini bibhinno RD ni kam theke suru khlai bibhinno kam, bibhinno joto 2 nombor nimno mane nini 2 nombor geo tag khlaiye doubling, jara college porai tongnai namini job card, ration card, job card tongo, jara prokrito, jara BPL poribar rok job card theke bonchito, thik todrup Riyang jeta, je Riyang jati rokni jeta ekta project tongmani je PM obo jojona je chini tamji prokolpo je PVTG je prokolpo, ei prokolpo nobo borok rajnitik bhabe GRS rok BJP o cylinder riya khe geo tag khaiya, BJP o cylinder riya hinkhe nok manya, tini ekta jati ni one man, one ekta somprodai ni je Riyang jati rokni je prokolpo project bai, tini kendro ni project bai, tini Tausilampa, tini Ram Prasad Chaudhary ni project bai, tini borok rajnitik bibechona khlaio. Agami dino Riyang jonojati rokno twibo ei block o brihottom andolon wngnai chini. Proyojon bosoto otit ni je chini je ei Bidhan Sabha ni Ei Samnu block o bibhinno record tongo, ei record no ek nombor record o chwng twlangnai ebong durniti ni birudde lorai khlainai. Poriskar kok, norok kisu din ni pore naidi, ek sapta somoi sima rwjak BDO no ebong IO officer rokno, ek sapta ni bisingo somosto durniti grosto jara officer rokno sothik podokhep laiya hinkhe chwng ain ebong proyojone beaini bebosta chwng lanani baddotamulok, karon public ni sarte chwng sob kisu khainani baddo. Public ain sobo toiri khlai, public je ain pronoyon khlainai, public jonosadharon je obo khlainai maninai obono ain toiri wngo, kintu public ain no toiri khlainai nangkha hinkhe public ni yago ain tisanai, ei block ni somosto je development ni bisoi twiwi tini public rok nainai. Obo ang aro neta bai kuno kokya, public bai alochona khlainai ei block ni somosto durniti bisoi twi. Hambai norokno.